Ministériu Saúde husu ba inan isin-rua sira tenke hakbesik an ba fasilidade saúde sira, nune'e bele hetan tratamentu ne'ebé di'ak durante grávida. Xefe Departamentu Saúde Materna Infantíl, Lúcia Lai, husu ba inan isin-rua sira, inklui feto maluk sira ne'ebé iha planu atu forma uma-kain no planu atu isin-rua, no sira ne'ebé isin-rua ona, tenke hakbesik an ba sentru saúde, nune'e bele konsulta hamutuk ho parteira no médiku sira iha fasilidade saúde hodi hetan atensaun másimu husi pesoál saúde sira. No ba inan sira ne'ebé mak besik partu ona, tenke hakbesik an ba fasilidade saúde, nune'e bele partu iha fasilidade saúde, hodi evita komplikasaun ne'ebé bele akontese durante partu. Bem, ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia feto maluk sira hotu, ba inan isin-rua sira, ba ita-boot sira hotu ne'ebé mak iha planu atu forma uma-kain, no mós planu atu isin-rua, favór ida, no mós ita ne'ebé mak isin-rua ona, favór ida hakbesik an ba fasilidade saúde, hodi nune'e bele halo, bele konsulta hamutuk ho ita-nia kolegas parteiras, no mós médiku sira iha fasilidade saúde, hodi nune'e ita-boot sira bele hetan atensaun másimu husi pesoál saúde sira. I no mós ha'u-nia mensajen ida tan ne'ebé maka hato'o favór ba inan-feton sira, ita-boot sira ne'ebé ke besik, ne'ebé ke agora daudaun iha períodu isin-rua, no mós ne'ebé ke besik partu ona, favór hakbesik an ba fasilidade saúde, hodi partu iha fasilidade saúde. Hodi nune'e ita bele evita komplikasaun ne'ebé ke bele akontese durante partu, intrapartu, no mós depois de partu. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.